the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Thy word is a lamp unto my feet and the light unto my path. Nadanon tayo manan garod kakabsat ti oras tayo dito radyo tayo AWR Adventist World Radio 88.5 FM Health Lecture. Dito kakabsat ti part 2 na DJ in lecture tayo di kalman nga entitled Family Time kakabsat. Kayat kuman nga kablaawan amin nga agdingdingeg ti radyo tayo kasamat ka dagiti agbuybuy ti Facebook live tayo iti naragsak nga malem kada kayo amin kakabsat. Kat numan pa data kayo ayan ti sabali nga lugar itayan ti balasiw taaw kakabsat numan pa dita kat bigat aldaw no rabii sapay kumati siraragsak kayo manen nga mangdingeg dito katuloy na dito part 2 na kakabsat DJ health lecture tayo entitled Family Time. Ngam sakbay tayo man kakabsat nga itultuloy ti discussion tayo kaya't kuman nga agkararag tayo pa. Diyos may manakabalin amin Apo, agyaman kami launay, inikanda kami manen ti tiyempo mi nga mangi-discuss iti part 2 na iti family time Apo. Katsapay ko maapo ta dagito nga agdingdingeg kin agbuybuy ti FB live, katsapay ko matamalukatan ti puspuso kin panpanunot da, tapno Apo akseptaren da dagito nga sasao, tapno Apo mausar da nga mangpasaya at manen ti relasyon da iti pamilyada. Agyaman kami garud Apo, iti bendisyon nga engka iti tumunggal may sakada kami, kin iti garud Apo ti kararag ko tinasamit nga nagan ni Apo ming Jesus. Amen. Iti garod kakabsat ti part 2 na yung discussion tayo di kalman entitled Family Time. Kat ko na nagarod dito kakabsat nga danger, be aware of video games. Ano na iti kakabsat nga kuna na to, most parents are totally unaware of the damage that is being done to the minds of teens and children by most video games. The killing games have a hypnotic intrigue that captures the minds of players. How can we reconcile virtual killing as a recreational sport when the 10 commandments say, you shall not kill? Pud nalaunay kakabsat nga amok nga iti tumunggal maysa kada tayo dito pamilya tayo nga kada dagito anak tayo nga talaga nga ad-adikan iti video games nga dagito pinatayan, pinaltugan, talaga nga dagito brutal kakabsat. Kadagito kakabsat ti pakaad-adikan nga talaga mostly teenagers kakabsat. Dagito anak tayo nga babae kada lalaki, dagito nga ubing tayo kakabsat nga suda talaga ket maad-adik ta ti kakasay nga banbanag. Nga talaga nga nakamadmadimot nga talaga ti epekto na kanyata daytoy kakabsat gamin talaga nga mapanunot dan tumeten nga obraon. Kasi kung nagtoy nga hypnotic intrigue talaga nga ma-hypnotize da kakabsat nga daytoy nga ay ayaman daket kayat damutten nga obraen iti realidad nga dagarod kakabsat idi kwa ti maysa nga kaso nga kung nagtoy daytoy nga ubing nga han nga naturog ti mano nga oras daytoy nga mano nga aldaw kakabsat almost 3 days nga nakamumulagat nga agay ay ayam ket di ko rimwar daytoy nga ubing ket napangimatang nga mi kakabsat nga timaten panangkita na kinday ito yung aglaklako kakabsat kat kalaban diyan ti video game nga pakaad-adikan na kay jay muten kakabsat nga na-trigger di utak na kat inobra na muten no anya dagi jay ay ayaman na kat pinatay na kakabsat na ito yung nga tao nga naglako kanya na ito kakabsat nga nag-imagine suna kat parten da ito yung nga lubong nga feeling na kat may sansuna kadagi jay nga characters nga talaga muten nga pumatay pa yun, di kung makakabsat talaga nga iwasan tayo, nga talaga nga dagitoy kung mga ubing tayo, hantayo kung mga baybayan, nga maadik da, hantay kung mga ibagbaga nga, bayam kit di, nagdatal na, bayam taday tala ang cellphone, dob obraan na, kasi no kakakabsat ti, ibagbaga tayo nga mahaan kuma, ikan tayo kumati sa bali, suda nga, aktibidades, gamin adumat, idda kakabsat ti, nasasayaat nga sports nga, mabalinda nga pangipapasan mat, nga mahaantay ko mga obraan nga, baybay, antay latan nga suda kat maadik kadagitoy nga video games.
Ken ko na natin kakabsat nga much new media is being targeted at infants and toddlers. Ado kakabsat ti magilty dito yung naganak nga talaga nga dagitoy pa yung TV, kada cellphone tayo, ti mga aware, kada gitoy nga ubing, nga uray anyalad, tanti, mabuybuyada. Karkaro kakabsat, no, wala tayong pake, no, anya ti buybuyain da, han tayo nga pilyon, no, anya dagitoy nga programa, ti TV, nga buybuyain da, no, kung makakabsat, kasjay nga pinatayan gaya man, no, di ka talaga nga madimatan, ti may pagpabuyat tayong television, baybayan tayo mo't, no, di ka damat dagay cartoons, nga nabrutal mo't lang, nga dagay binbinaot kadag dinnanog no kakabsat baybayan tayo dagito ubing tayo nga dagito nga TV kada cellphone ti mga awir kanya nga hantayo so dang ikan isabaling activity na ikakabsat ket panunutan da nga dagito nga buybuyaen da ket okay lang nga tuladin da okay lang nga aramiden da. Dahil kang makakabsat ti hantayumot nga ipalubos nga hanggat hampay ko mga naudi ti amin katanya sursurwan tayon dagito nga ubing tayo nga ikan tayo sulat ti sabaling activities nga hantay ko mga baybayan nga uray anya laptan iti buybuyaen da talaga ko mga kadwaen tayo suda isuro tayo isuda. Hin ko na natin nga something better. Hands-on parents invest in character development activities. Pudno launay kakabsat nga dagitoy anak tayo nga han nga mabaybayan, dagitoy anak tayo nga may ikan nga talaga ti oras, isudo kakabsat dagitoy ubing wenno anak tayo nga anya talaga nga masunurin. Una dagitoy respectful kakabsat. Gaputa sudakat masursurwanda. Gaputa dati parents daw na dati guardian da nga ma-focusan da suda. Talaga nga maikan dati usto nga oras tapno mat makasursuro da iti na imbag nga banag. Gamin no baybayan tayo latan ti maysa nga ubing kakabsat. Nga uray anya na tante obraan na kat once nga dumakkel day takot hamon tumuten nga maisuro nun to pay lang ikaman lang nunti oras na day tang anak mo nga too late muten isurom kat too late muten gami nagbayagan ka kalsa dimakkelen han mo nga sinursuruan dimakkelen nga nabaybayam kat once nga isurom day tang nga dakkelen kat anya talaga nga marigatan ka. Ngam na inrugim daytan kakabsat nga sinursuruan magmula pa lang edi ubing da ket anya talaga kakabsat nga nalakam laengen nga maiturong suda di ayam tinasayaat nga dalan nga insagana para kada tayo ni Apo Dios haan kakabsat nga di once nga dakkelen diyan kakabsat talaga nga marigatanen nga imula tay kumanhaban nga ubing dapay. Ken kuna natin nga one father decided that his boys were spending too much time with television and video games. He thought, if I take television away from them, I must replace it with something better. Nakakabsat ti maysa nga amabtoy nga kunana napansin na nga dagito anak na nga lalaki nga ikot mahilig dati video games nga kanayon da nga agbuybuyat ti TV nga handa pa yan nga rumar yan ti balayda awan ti sabaling nga activity da no diket anya agay ayam ti video games agbuyalaangen ti TV daylaangen kakabsat ti kayat daw obran ket napanunot daytoy maysa nga ama nga kunana noy katek daytoy nga obraan da nga ket kailangan nga sukatak iti mas interesting. Kailangan nga sukatak iti may nga banag nga mang-ala iti attention da. Ijegarod kakabsat nga napanunot daytoy nga ama nga, daytoy nga ama kakabsat ket may nga carpenter. Kay kakabsat nga napanunot na nga daytoy agit laanso na ti oras para kadagiti anak na tapno surwan na nga agaramid da dagiti ay ayam out of wood. Dagiti ag-carve da kakabsat dagitoy nga wood tapno agbalin nga lugan, agbalin nga sheep, agbalin nga eroplano dagitoy kakabsat diyan nga sinursurwan na dagitoy anak na kay diyan nga di attention ti anak na no idi ngay ka talaga nga TV laeng video games laeng haanen kakabsat nagbalbaliwon di routine dagiti anak na ta mas interesado da muten nga obraan ken kanayon da nga ituloy ken kayat da nga palpasen no anya di narugyan da nga obraan da nga agarabid muten iti ay ayam out of wood. Talaga kabsat nga naging successful dayto nga inaramid dayto may nga ama nga talaga nga mabalin tayo nga pagtuladan nga ikan tayo ti mas interesting nga aktibidades dayto anak tayo tapno maala tayo di attention da from television and video games tapno nya agobrada ti mas healthy kin mas knowledgeable nga activities kakabsat.
Hindi ko na nagto nga youth like Anna are thankful for hands-on parents. Apay nga tanga thankful ito may sa nga teenager, kinda ito parents na. Gamin kakabsat ni Anna kat may salaang 15 years old. Kaya nga napansin na nga dagitoy kaedad nakakabsat kaadan dagiti umininom ti arak, ag sigarilyo, sabasabali ti partners dan, kat 15 da pa ilaan kakabsat. Kaya nga suna na-realize na nga, ala, nakaswer-swerte ak gamin ti parents ko, haanak nga binaybayan. Gamin dagitoy kakabsat nga amuna nga kaedaran na matlangkot, dagitoy naganak da kakabsat kat nabaybayan da suda. Kat suna kakabsat gaputan ni parents ni Ana, kat very focused kanya da kakabsat, ken talaga kakabsat nga ditoy pamilya dati aday sentro na ni Apo Diyos. To talaga kakabsat nga dagitoy parents na ngaykot anya iturturong da suda jayanti nasaya at nga dalan laeng nga handa nga baybayan nga uray man pay busy da iti trabaho da ket agilalaan da ta iti oras para kadagiti anak da tapno handa laeng mabaybayan ket naisusuro dati nasayaat ken dimakkel da nga nasayaat. Isu kakabsat nga very thankful ni Ana gamin kasi ti parents na nga uray na busy ngaykat anya talaga nga agitid dalat ti oras para iti pamilyada kin para kanyadang anak da kin para iti panagdaydayaw da kini Apo Dios. Di kakabsat nga nariknana no kasano kinadakkel ti panagayat kanya na diti parents na kini Apo Dios gaputa sunaket haan nga nabaybayan. Kin talaga nga diti parents nakakabsat ket kailangan nga diti matimay sa nga tuladen nga agbalin tayo kumang hands-on parents kadagitoy nga anak tayo tapno dumakkel da nga nasayaat. Tamo tayo matkakabsat nga no once nga mabaybayan ti maysa nga ubing ngaykot sika kakabsat ti ibagada nga makinbasol ngam na inaramid mo ti amin nga talaga no talaga nga nangrugi ka pa lang ti kinaubing da nga aging ganamet dumakdakkel talaga nga naimulamon dayjay nga aral kanya da ngaykot pulos kakabsat nga da nga malipatan dayta nga uray man pay lumikko da tan dumakkel da agsubli dan tulat ta nga agsubli jayan ti dalan nga insurom kanya da idi ubing dapay. Talaga kakabsat nga handa nga anya haanda nga mapukaw nga agnanayon no dikat na naimulam kanya dahil kinaubing dan dahil nga nasayaat kakabsat nga adal ket anya agsubli hindi nasayaat nga dalan ngayon kayo sursuro kanya da oray man pa tumalikod da agsubli da latay so nga very important nga kakabsat nga tatta nga ubing dapay talaga nga agfocus kayo kanya da talaga nga suruan nyo suda kin talaga nga haan tayo nga baybayan isuda. Kin ko na kakabsa agitid tayo ti whole family time nga kas ko natay garot idi kalman discussion tayo nga ibagbaga tayo talaga agitid ket oras para ti pamilyam tapno haan nga dumakkel jigap iyo yan ti uneg ti pamilya yu tapnohan nga umadayo itirik na dagitoy anak yu tapnohan kakabsat nga tilan tulang nen ubraen da han nga tilan tulang nen iti tattao nga pakisursurutan da gapot awan ti oras yu para kanya da no diket anya sapay kumata ikanta yu kumasulat ti oras tapnohan nga umadayo iti riknada kada tayo in kunanating it's not the years or days we remember. It's the moments kakabsat. Pudno launay dayta. Nga kunana nga uray man manu nga tawen nga nakadwam dayto nga tao. Uray man pay manu nga tawen nga nakadwam dayto nga tao. No awan met tinasaya at nga inububrayo kakabsat no talaga nga awan met dagiti bagbaga tayo nga good moments. Dagiti memories nga unforgettable kasi awan serbina dayjay kakabsat. Ngam kas kunana ti met nga uray man pay met kasapno ti kinaababa. Di panawon nga panagkadwayo no kakabsat dagito nga obrain yung mat memorable nga uray man pay manu nga tawon kay kadkadwa ngam every time agkadwa kayo mat kakabsat damang ti cellphone tayen tim imayo hangkay man agtungtungtong hangkay man agbinpin na damag ngam no uray man tay ababa nga tawon kakabsat ti panagkadkadwayo ngam every time agkadwa kayo ka talaga nga agtungtong kayo agpinadamag kayo adat obrain yung aktibidades no kasi kakabsat kanya mas dakdakkel iti impact na ti maysa nga tao dayjay kaysa oray man tay manu nga tawen no awan met laeng inububrayo ngem DJ short term laeng kabsat DJ manu lang nga tawen kuma
nga ado inobobrayo ket ado ti malakit da kakabsat nga nasasaya at nga banag ado talaga dagiti happy memories nga makunkuna nga ay iti kastoy uray pay na minsan ko pay lang nga nakadwa nga ket naobramin daytoy nga banag nga talaga nga nagragsak talaga nga nagsaya at di nga gayem ko pulos ngan kong malipatan ada dagiti kakabsat nga kasjay iso nga haantay ko mga baybayan nga once nga kakadwa kayo kadagita nga gagayem mo no gagayem yon no pamilya yon ag focus kay kumakanya dahaan ko man nga DJ cellphone pay laeng tuon unaan tayo na dikat anya agtongtong kayo kakabsatan na saysaya at lataday jay Yan ka na time for grandpa and grandma karkano kakabsat kada tayo nga apo nga ibaga tayo mabalin nga super busy na kuno super busy ka tahan mong may kanti tiyempo na mat kung mga bisitaon day ta lulong mo wano lulang mo nga uray adata ka lang nun how many manulang ako mga 2 kilometers away wano 3 kilometers away wano uray man pa'y nagbakasyon ka kumak hamong man lang apan kinita na ita grandparents mo. Tapos once nga nataydan kakabsat kay Jay ka madgarod nga sumanangit. Anyan do pala serbina. Once nga natay ko man ita parents, wano da ita grandpa kin grandmom, sumanangit ka nga ay atang kainang nganohan mumat nga inbagbaga da ita kakabsat. Idi nabiyag dapay. Anya garod ti serbina nga ibagbagam da ita nga banag idi nataydan. Nga handa mo tin nga mangeg, handa mo tin nga maawatan. Dagita kung maitid mo nga tulong kanya dapat handa mo tin nga marikna gapo ta edi si bibiyag dapay nga kasapulan dapay lang dayta nga banag ket hangkaman lang nga napan bimisita kanyada ngam edi nataydan saka nagkaroon ti time haan ko mga kabsat nga kasdiyan tay ko mga urayen nga mapukaw da sakbay tay pay laeng suda ikanti oras met ken ko na natin nga time with God daily family devotions. Talaga kabsat dito nga kabsat ti may isang kasasayaatan nga banding ti may isang pamilya. Di time tayo para kini Apo Dios. Di time tayo nga kararag nga sang kapamilyaan kini Apo Dios. Di panagdawat tayo panangibaga tayo mati panagyaman tayo kanyana nga da tayo ket naikan tayo ti good health nga tayo nga nabaybayan mo nga adala ta ti isaang mo talaga nga very thankful tayo di kakabsat nga talaga dito di may isang kapipintasan nga family bonding obraan tayo jay time tayo nga with God di family devotions kakabsat di ko makakabsat tayo nga pulos ko mga ineglect ng obraan nga talaga ken kunanan tayo nga when time began God has made everything beautiful in its time. Pudno launay kakabsat nga edi ni Apo Dios pinarswa na ti lubong haan na lang nga pinarswa. Gapulaang ta trip ko lang haan kakabsat na dikat anya talaga nga pinanunot na no anya dagiti banag nga kasapulan daytoy nga lubong. Pinanunot na kakabsat no anya dagitoy nga banag nga kasapulan na sa nya timang papintas talaga nga pinanunot na amin dayta sakbay na ngayon parswa kakabsat nga hanlaan nga nagparswa tanhaan kakabsat no dikitan niya talaga nga kinita na no anya ti pagsayaatan na nga lubong nga insagana na para kada tayo ken kunana tayo nga to ensure that the human family would not spend their time in a ceaseless whirl of activity and work. God ordained a time out so that every 7th day could enjoy a whole day of rest. The Bible says, just the heavens and the earth and all the hosts of them were finished, and on the 7th day God ended his work which he had done, and he rested on the 7th day from all his work which he had done. When God blessed the 7th day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. Pudno launay kakabsat nga ni Apo Dios idi naparswa na ti lubong sunaket naginana. Ni Apo Dios kakabsat inikan na tayo ti oras tayo ti nga aginana. Inikan na tayo kakabsat ti maysa nga aldaw out of 7 days. Tapno ikan tayo ti bagbagi tayo nga aginana, agdayaw kanyana, kinagkaroon tayo ti time para iti pamilya tayo kakabsat. Iso nga nagsayaat nga talaga. Nga ito may 7 nga aldaw kakabsat. Ngayon sagana ni Apo Dios para kada tayo tapno datayo ket aginana ket mabalin tayo nga usaren tapno anya mapaunig tayo ti relasyon tayo kanyana kin mapaunig tayo ti relasyon tayo iti pamilya tayo. Talaga kabsat nga pinanunot na lata ngayon ikanda tayo ti may ka 7th day nga aldaw nga panaginana.
iso nga usarin tayo kumaiti nasaya at laing dayjay kakabsat haan tayo kung mga usarin manen daytoy nga iraman mo pa nga panagtrabahom pa yun haan kuma no dikit anya no anya talaga ti purpose na dayjay kakabsat kay iso kumati obraan tayo kin talagang inikanda tayo ti time kakabsat ulitik manen nga agkaroon ti time para iti pamilya tayo ken kunana to nga the Sabbath in Eden and on Sinai it was given as a special gift. These holy hours permit you to take time with your family and with your Creator. Pudnula unay kakabsat nga may sa dayto nga special nga gift nga inted kada tayo ni Apo Diyos sa inikanda tayo ti oras tapnoan niya mapaunig tayo ti relasyon tayo iti uneg ti pamilya tayo nga mabalin mo nga usarin daytoy nga mabalin mo nga i-appreciate mo ti nature with your family mag-worship ka Ag-worship ka with your family, praise you ni God, apan kayo dyan ti nasayat nga lugar, nga mabalin nga dyan kayong ag-worship, nga with your family. So nga nagaduha kabsat ti mabalin tayo nga obraan, dahito nga aldaw nga ti panaginana. Nga talagang kumakakabsat nga i-focus tayo dahito, iti, nga panagdaydayaw tayo kini Apo Diyos kin, ikan tayo ti oras tayo mat para iti pamilya tayo. And kunanad to'y kakabsat nga strong families plan to eat together. Ngayon kakabsat nga adumat nung kadagi advertisement di TV nga mabuybuya tayo nga kanayon dayo nga ibaga nga eating together save lives kakabsat pudno launay. Tano kakabsat ko mapan kayo dayto nga agsalo-salo kayo nga family. Ngay kay Jay mo maten nga madamag dati anak mo no anya ti problema no kumusta mo ti school no kumusta mo ti trabaho no anya ti obraanan no anya kakabsat talaga nga damagemet no anya iti anya mapaspasama ken ti panagbiag na dati kakabsat ti maysa nga time nga kasasayaatan tapno makapagtutungtong kayo tapno yung madya depression ti anak mo uno yung depression nga marikriknam nga kasama no ina ken anya ma-share mo mat iti family tapno tulungan da ka tanutulungan da ka nga mang overcome kin daytoy tanutulungan da ka nga mang solve kada gitoy nga problema no saan kada ti panagkararagi together dati panag garod kakabsat eating together can save lives nga talaga. Nga diag kararag kayo, mangan kayo, diag talaga nga ibagamot na ti problema, ibagamot na niya ti mangparparag sa kanyam, ibagamot na niya dagiti banag nga naikaskas sa kanyam the whole day. Mabalin kayo kakabsat nga ag pipin na damag tapnoan niya numan pay si kakada ti depresyon nga marikriknam kada ito nga depresyon kat kayam nga labanan babaen ti suporta iti pamilya. Hinto na natin kakabsat nga strong families tend to share chores so no one person is overloaded and all feel a part of the family firm. Pudno unay kakabsat nga hantay kung mga ipalubos nga daytoy may salaang nga family member tayo maten tinakad-ado iti trabahon na. Ngano kung makaya tayo nga obraan dagitoy nga trabahon na ket talaga kung mga agited tayo matitulong kanyada nga tulungan tayo kumasuda tapnoan niya nabibiit ti trabaho nga kuna tayo nabibiit nasaysayaat, naragrag sakpay, taga-ado tayo nga mang obra. Talaga kakabsat nga dayjay pay ti, may isang mga panagnag nga si kakat part of a strong family nga talaga. Tahan mo nga baybayan, ay kakabsat mo. Wano nanang mo, wano tatang mo nga. So nalaan, tagrigrigat, diyo nagtipamilya yun, no dikat anya. Talaga nga tulungan mo at sumasuna, tapnoan niya, mapalagan iti trabaho iti. May sakin, Maysa. Dapat kakabsat ti Maysa nga istorya dito about kini Susana Wesley. Nga kuna natin nga ni Susana Wesley kakabsat ka dati 19 nga anak na. 19 kakabsat nagado. Mabalin nga kunayo ayo. Kurang pa ti Maysa nga week tapno laeng maitid na attention na kada gito nga 19 nga anak na goodness mabaling nga kun na tayo nga mahaan kakabsat daytoy may isa nga babae nating may isa nga ina ngay ka talaga nga may ikan na iti oras na dagitoy anak na talaga di time management nakakabsat ka talaga nga makapa-amaze nga kun kuna tayo na talaga nga suna kakabsat may ikan na ti oras dagiti anak nahan na nga mabaybayan kinan niya isuna pa'y mismo ti teacher da isuna pa'y ti mga sursuro kanya da kinhaan lang nga dahita kakabsat ta
active pa suna yung church da. Kin may sasuna nga leader kakabsat di unagti church da. Isa nga kabsahan tayo nga ikan nga hantay nga gibaga nga rason dito nga hangko nga awan ti time ko para ti church activities gamin nakadot anak ko. Wano awan ti time ko ti church activities gaputa nagadot obraek. Ngam dito nga babae kakabsat dito nga ina ti 19 kids kakabsat. Can you imagine that? Ngayon anya adara ti oras na nga agilid jayan tuunag ti church da. Talaga nga jay time management na kat anya kabilib-bilib nga ibaga tayo nga suna kag teacher lagi ti anak na suna kat 19 ti anak na suna kat leader pa yung unag ti church da ken suna pa iti mangub-obra dagi jay nya household chores kakabsat iso nga talaga nga nulaeng kayat tayo nulaeng ammo tayo nga i-manage ti oras tayo kat anya maikan tayo nga maikan ti oras dagito nga anak ken daytoy panagdaydayaw tayo kini Apo Dios haan ko mga agbalin nga rason nga siya ket busy na ang kakuhang ko nga kaya, ti mapan ag-share ti message ni God. Hang ko nga kaya, gamin na banbanuga kasi I'm so busy, mabalin ko na tayo kakabsat. Ngam na ikan tayo nga ikan ti oras, ken no kayat tayo kakabsat nga ikan ti oras, ken no dawatin tayo ken Apo Dios nga makaya tayo nga ikan tayo ti oras, dagitoy nga banag ket anya, sigurado nga kaya tayo nga obraen dagitoy kakabsat tani Apo Dios kakabsat ket kayang-kaya da tayo nga tulungan basta lakit dian niya dawatin tayo kanya na ken kuna natin kakabsat nga lost yesterday somewhere between sunrise and sunset 2 golden hours each set with 60 diamond minutes no reward offered for they are gone forever. Pudno launay kakabsat nga hantayo kuman nga orayon nga maudi pay ti amin sakbay tayo nga aggaraw nga ikan tayo ti oras iti sarili nga pamilya tayo nga ikan tayo ti oras ti panagdaydayaw tayo kini Apo Dios. Diyo kakabsat ibaga tayo nga adu pay met ti oras ko. Tapno laang maikaktumat lang ta pamilyak ti time in time mabaling nga kon kuna tayo han nga tata gaminhan ko nga masango mabaling nga kon kuna tayo di kakabsat nga mahaan tanya o madanin ti tiyempo kinhan tayo nga ammo nga anytime baka mapukaw ti naganak tayo anytime baka mapukaw ti anak tayo anytime baka mapukaw ti grandparents tayo iso hanggat merong time kakabsat ket ipakita tayo no kasat no ti panagayak tayo kanyada no kasat no tayo nga ay ayaten nga intero suda kakabsat hantayon nga orayon nga suda ket mapukaw pay sakbay tayo nga iwaragawag nga siya ay ayatek ni nanang ko wenno siya ay ayatek ni tatang ko iti anak ko iti grandparents ko hantay ko man orayon kakabsat nga maudi ti amin no di kanya tatan ko makat ipakita tayo kanyada no kasat kinadakkel ti ayat tayo kanyada tatan ko makakabsat ikan tayo kuman sulat ti oras tapno haan pay nga naudi ti amin kintatan ko makakabsat haantay ko mamot nga baybayan nga ti bagi tayo ket malipatan tayo maliwayan tayo met nga dayawon ni Apo Dios talaga kakabsat nga ditoy oras tayo na ammo tayo nga i-manage babaen ti tulong ni Apo Dios kakabsat maobra tayo dagitoy nga banbanat daytoy garad kakabsat tinakalpasan na iti part 2 daytoy family time nga health lecture tayo kakabsat ket sapay kuma tadagitoy nga nangigan tayo ket makapalagip kada tayo nga te oras kakabsat ket very precious nga anytime kakabsat ket may isa nga family member tayo ket mabalin nga mapukaw ket hantay ko mga orayon nga mapukaw da pay sakbay tayo nga ibaga kanyada nga suda ket ay ayaten tayo hanggat merong time kakabsat ket anya ipakita tayo kanyada don kasat nuti kinadakkel ti panagayat tayo kanyada iti garga kakabsat tinakalpasan na ket kayat kuman kakabsat nga agkararag tayo pa. Apo mea Diyos at takad sa dilangit. Apo, pagyamanan milaunay, daytoy nga sasaumanen nga ing kami nangigan tata, nga mangipalagip kada kami Apo nga ti time, ket very precious, nga anytime Apo ket mabalin mo nga alaen ti naganak mi, kabsat mi, wenno grandparents mi, wenno da kami mismo Apo, nga mabalin da kami nga alaen anytime Apo ket sapay kumata dagitoy nga banag nga ing kami nangigan, ket mangpalagip kanyami Apo nga tatakuman nga hantay nga naudi iti amin ket maipakita min iti panagayat mi iti pamilyami ken maipakita mi no sat nuti kinamanagayat mi kanyam Apo agyaman kami garod ti bendisyon nga engken ti tumunggal may sakada kami iti garod Apo ti kararag ko tinasamit nga nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Nalpas manen garod kakabsat, daytoy health lecture tayo entitled Family Time. Kat sapay kumay, ulitik manen, dagitoy nga nangigan tayo, kat mangipalagip kada tayo. Nga ti oras kakabsat, kat very precious. Kat anya, tatakuman nga dati oras tayo, ipakita tayo kuman, nuti, kinadakkel, ayat tayo iti pamilya tayo. Ngam sakbayak man kakabsat nga agpakada, kayat kumanmat nga pagyamanan, iti naano, kinayatan tayo nga pastor ni Pastor Jefferson, meran nga iso ti master control tayo kakabsat. Kada ito manan kakabsat ti gayan, kin kabsat you from Amaraw Church, Monique Astudillo Dumokman. May God bless us all. This is your Adventist World Radio.